Sprinter 2006. Estas son las que le voy a poner. Y estas son las viejas. Ok, yo utilicé para aflojar. Bueno, hay que quitar la llanta, ¿verdad? Bueno, hay que aflojar 2 tornillos. Estoy usando un 916 milimétrica, miren. 916 milimétrica para aflojar un tornillo y 2 tornillos. 1 y 2. Aquí ya lo estoy aflojando, miren. Ok, aquí está el otro. Ok, pero esto, una vez que sacamos esto, aquí adentro ya tiene algo que se va a cerrar. Ok, entonces yo he visto, bueno, muchos lo hacen con un desarmador o algo. Bueno, yo voy a utilizar esta herramienta. Miren, esta herramienta. Una vez que cuando ponga las nuevas, lo que voy a hacer, lo voy a meter aquí. Ahí le voy a enseñar y le voy a ir abriendo hasta que se vuelva a abrir. Pero también con un desarmador, al momento de, antes de sacarlo, un ejemplo aquí con un desarmador, al momento de cuando saquen esto, le ponen a hacer palanca aquí mismo le hacen palanca, aquí así, para que se cierre. Pero yo lo voy a hacer con esta herramienta, así que bueno, vamos por ahí. Bueno, a ver si puedo con una mano. Ok, vamos a quitar esto con cuidado. Y así como está esta, vamos a poner la otra. Y como está esta, vamos a poner la otra. Con cuidado al momento de no lo dejen así, busquen algo donde lo puedan poner para que no salga, para que no se vaya a romper o algo. Así que bueno, miren, con cuidado, no se vaya, no lo suelten así porque por ahí se puede, porque aquí viene miren, aquí con cuidado porque aquí viene el sensor de los anti-brakes, system. Esto es pues cuando los frenos se quedan o algo le pasa, estos se laquean. Este es el sensor, aquí va, aquí. Pero eso no, con eso no tiene que ver nada con los frenos, nomás es una. Bueno, aquí esté la vieja, no estaba, digamos, con la mitad. Eso nada más se sacan así, miren, despacito, y bueno, hasta que tiene juego y pues sale así, y así como aquí que esto quede por arriba, aquí así. Luego más aseguran que quede parejita y listo. Bueno, miren, aquí ya entró y asegúrense que quede parejito, ok. Miren que quede parejito aquí, porque si la ponen así, miren, así, estas esquinas van a salir, entonces que queden, o sea, como saquen la otra, así, que entre, o sea, para que quede parejito aquí, ahí así, miren. Vamos a poner esta otra de aquí, esta la vamos a poner igual que esta. Miren, aquí están los estos que queden ahí así, ahí, y arriba también, miren, a ver, ahí así vamos a ponerla. Listo, miren cómo queda parejita. Si la ponen al revés, estas orillas van a salir. We're decking the halls with savings at Tractor Supply, with up to 60% off gifts for everyone on your list. Shop clothes,